Mano wangnyo ko? Ha. Mak Iwan cubo tengoklah. Taruih awak mandoa ni, no. Getik demo nah. Sudah magariknyo, sudah Isya mo di Gang Tanjuang. Sudah Isya mo tibo di Kedai Limo. Tapi ni tengok kan, tengok Mak Iwan. Tengok ni Dewi ko jauahnyo nak jauah nah. Kalau sudah, kalau awak makan, dari mana makan, mati lah. Iyo. Adalah sensor kaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah telah membagi kita taufik dan hidayah di malam hari ini. Insya Allah, mudah-mudahan telah dapatlah kita mengeratkan silaturahmi kita satu sama lain. Insya Allah, kata Tuhan, al-jama'atu rahmah wal farikatul azab. Berkumpul-kumpul kita ini adalah suatu rahmat daripada Yang Kuasa, bercerai-berai adalah azab atau laknat. Insya Allah, suatu lah dapatlah kita suatu rahmat ilahi atau rahmat Tuhan. Insya Allah, mudah-mudahan salawat beriring salam tak lupa juga kita kirimkan atas junjungan kita Rasulillah Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tak memanjangkan mukadimah salam, hajat tujuan kita semua ini adalah teringat jasa-jasa arwah-arwah yang telah berlalu. Sepatutnya atau sepatutnya taturuiklah pandang pusaro masing-masing, taziarahi, tabersihkan, tabacolah, bacurang ko sapatah duo patah huruf kulimah atau Fatihah kito hadiahkan kepada beliau. Jadi, maminta ila dengan maaf kito atau maminta ampun kepada Yang Kuaso, ka ganti maliek pandan pusaro, ka ganti ziarah kubua tampek masing-masing arwah yang telah berlalu, tak kirolah di kampuang jo nan siko, gadang jo ketek, tuo jo nan mudo, manyesok malendo pusako urang sumando. Semua yang bersangkutan dengan kita, mudah-mudahan beliau dicucui rahmat juga di sisi tempat orang yang beriman, dimasukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala masuk sarugo jannah dengan berkat doa kito basamo. Dan kito basamo dek manampuah bulan suci Ramadan, mudah-mudahan kito bacurang ko siang tampak baramal, malam tampak baibadat, iman taguah, yakin kuat, iduik dalam baramal, mati dalam beriman. Dan kita semua di dalam berusaha mencari rezeki di perantauan atau di bumi yang kuasa, mudah-mudahan tubuh kita sehat, badan kita selamat, malapetaka tahindar atau bala tahindar, nikmat datang, rezeki mudah atau melimpah ruah, yang maksud sampai nyawa pecah, hidup dalam beramal, mati dalam iman. Apa hajat kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala hendaknya. Maka dari itu, marilah kita sama-sama meminta kepada Yang Kuasa atau memohon, di zahirnya kita meminta sekarang atau berkehendak atau baca doa atau bacurang ko basamo-samo, mamohon kepada Yang Kuaso, insya Allah mudah-mudahan diampunkan sagalo doso kito kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kepada arwah yang telah berlalu. Jadi, dek ari maingek wakatu lah batitiak ujan, jadi bacurang ko disingkekkan sajolah caritonyo. Mudah-mudahan kito antaro samo kito satu sama lain, salinglah kita memaaf-memaafkan, bacurang ko dek manampuah bulan suci Ramadan. Insya Allah, mudah-mudahan kito langsungkan sabanta lai. Apo dia cakap, Pis? Apo dia cakap tadi? Kan upah dah pagi, tak jadi pagi sana. Tak, apo dia cakap? Dia tak buka pintu. Ini. Dia punya ni dalam air tu. Ko lah ditahan ni sini, ko kuat dulu ni. Ya. Tibo di anu, leh, je. Dengan doa anu, je. Mudah-mudahan. Lah samo-samo kito mintak, ka ganti kito maliek pandang pusaro sado samo sakali siko masiang-masiang. Yo. Bacubo tadi sado, kito ndak basabuik pribadi nah doh, adonyo kaum muslimin muslimat sagalo nan batangkuik kito ka ganti pusaro, sabab Jumatul Rahmah bakumpua-kumpua ko samo dek sumbayang bakaun, pahalo e pado mandoa pribadi rumah, 10 kali lipek gando lo, awak bakaun kini ko mandoa, artinyo basamo-samo lah ibarat sumbayang. Olah ibo itu. Kato duo lampia tibo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Haza masallah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, innama qalu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika rasulika nabil ummin wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, ya Allah, makbulkanlah pintak kami, berkatkanlah doa kami, berkat kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haq alaiha wa la nahya, insya Allahu ta'ala minal aminina birahmatillahi wal karami. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu khaira ila hadratin Nabiyil Karimul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li arwahi muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, wa zadahu wa fadalan kulluhum ajma'in fil bahri wal bahri usuluhum wa furu'uhum sailillahi. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mano samang deh? Ah, pulang, eh? Auzubillahi minasyaitonir rajim. Oh, iya. Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi tayyibin tahirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ja'alna sababa ma qur'anahu min kalamika aziz ziratan wasilatan minka nazilatan ala radati man istama'ahum bi isbabihin. Amin. Wa talana Al-Qur'an al-azim li ajli malajal Qur'an fil kubur, manisan wa fil qiyamati safiya wa minan nari siwal hijaba. Amin. Wa ala sirati nura wa ila jannati rafika wa ila liqallahi subhanahu wa ta'ala wa asila. Amin. Wa sunna wa iyahum alazina namalahum alaihi minan nabiyina wa sadiqina wa suhada'i wa salihin. Amin. Wa husna ulaika rafiqan zalika fadlu wa kafa billahi alima. Amin. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha anha wa akrim manzalaha wa ja'al jannata masawaha. Amin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afiha anhum wa akrim manzilahum wa ja'al jannata masawahum. Amin. Wa anzili rahmatan ala kuburihim wa wasi' makanakihim bil ma'i was salji wal baradi. Amin. Wa naqi minal khataya kama naqaita sabyada minad dansi dara khaira min darihim wa ahlan khairan min zaujihim. Amin. Wa adkhilhumul jannata wa a'izhum azab kuburihim wa azabin nar. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dini, atan fi jasadi, wa ziyadatan fi ilmi, wa barakatan fi rizqi, wa taubatan qablal maut. Amin. Wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa afwa indal hisab. Amin. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar, ya Allahu ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma inna nas'aluka afiya mu'afata daimata fid din wa dunya wal akhirati ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma innaka ta'lamu dzunubana faghfirha wa ta'lamu uyubana fasturha wa ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika nasiran ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma afina min balaika wa la tufina fi qadaika wa hab lana ma anta nakaka wa anta radiyanna wa kakabilta nasiran ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wastur uyubana wa tahhir qulubana wa sin mutakalibna wa afina wa'fu anna waghfir lana warhamna wa ala ta'atika fala turina tawafna muslimina wal haqiqati bisalihin. Amin. Warqina jannata aminina wa azana zraika wajhika karima ya rabbal alamin. Amin. Allahumma akhtim amalana bi husnil khatimah, wa la takhtim amalana ya Allah bi su'il khatimah. Amin. Allahumma ja'alha lahum fida'a minan nar, ونورا في القيامة القبور، ومنافعا إلى يوم القيامة، وظلا في سدرة الحور المسار، وعيدة على صراط المستقيم. اللهم أخرها إلى يوم الدين. آمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات. يا من يقبل التوبات ويعفو عن السيئات يا رب العالمين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسلم بجلالك على أشرف المرسلين محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. آمين، آمين. سبحانك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. Ini nak dia turun deh. Ndak. Urang doa. Dah turun tadi. Ah, tingga ka balai juo nyo. Sudah doa ko, doa nasi sabungkuih surang. Dah basah baju dia tadi lagi dah. Sini duduk ah. Depan tambuk. Sana, pasal bawa telefon. Santai sini ah. Nampak lagi jalan kaki ah. Oh, Hafiz, Hafiz makan ni, ah. Badaun sini je duduk, sini je duduk, ah, makan. Sini je duduk, sini je duduk. Sini duduk, nak, sini duduk, nak. Boleh. Kau aja makan, ya. Sini duduk. Sana je duduk, ada, sana, ada, sana, ada, sini. Sabar. Tenang lah, lapang lah. Muat, ah, sana boleh juga nasi. Kalau tak muat, buat sana boleh juga. Hah? Nasi lah. Nasi lah, kan? Ah, buat sana boleh juga. Buat air sekali. Bawa pulang lah. Mana-mana lah. Itu nasi bungkus tu ada sambal dalam dia, rendang. Tambah boleh juga sambal. Tambah boleh. Dah ada sambal tu. Ada sambal, ada sambal. Cuba sambal. Ada sambal lah. Ada sambal sebenarnya. Sambal. Ente, salah sambal je, Den. Belum ambil dah air. Ya. Sambal. Sini je duduk. Baik, kat sini. Ada dah. Ada dah. Ada. Kita sambal rendang dalam ni. Ambil, sentuh ambil tu, angkat sana. Angkat sana duduk boleh juga. Ah, lapang. Ah, angkat sini, angkat sini air tu, nak air tu. Ah, kita. Mana si Upu? Jelas satu ke bawah. Cucuk. Ambil tu lah. Bang, ya? Lah, turun tambah kuah, wak, ko kuah. Ya, kuah, tambah kuah. Siko. Sudah, kira limo dah. Duo tu lah asar duo, di lakang dek muko. Limo putiah lakang lah, bisuak jo, di muko bisuak jo. Muko dek kadai limo. Oh, rami lah. Kadai limo rami lah. Rami lah budak ko. Cumonyo lorong Tanjuang tambah lorong sabalah tu, ini simen. Sabalah mah. Sikit lah, kurang sikit. Makan je lah syarat dia sikit. Jadi, Mak, tahu si John main jalan? Sama antar, Bek. Hah? Kita sama antar. Bukan, ya, sih. Dia mudo ya, Bu, ini? Hah? Dia mudo ya, ini, John. Ini mandi, deh. Hah? Oh. Ini mandi, mandi, deh. John, ya. Tingga tu mudo lagi. Hah? Ambo malangko lo, tahunyo tingga lakang tu, siko karajo. Lah, udah lamo cek tu, kok. Dulunyo kan jauah namo itu, John. Coba, coba. Nyo ka pulang lah bisuak, eh. Ya. Bilo sobok dah, Jat? Tu doh. Nah. Itu nyo pi ka bengke. Nah, mulai lepeh. Mulai ondang kan. Macam liak je kan. Yu ndak, yu ndak kau tu kan. Nyo manakui je, nyo main, manakui karajo kan. Tu si jaga. Ha? Tu nyo awak kau tu. Weh, nak pada dia kan. Nyo lah je. Bola main gitu. Ndak, tapi dia tu budak semua kau dikenal ni. Rumah tinggal tanyo ke bawah. Lai, lai kenal, malah lah kenal. Kampuang. Waktu Ungku main kasih salah, Ungku main. Gampang lah. Kan sakali tu nyo mainnyo. Itu nikah tinggal tu. Dah ada munggai sajo lah. Sampai matua. Ya. Sampai matua juo. Semua. Kalau nyo di Selayang tingga ko tigo hari nyo, cuma ko supok takajuik, bawa amas buyuang. Oh, nak main pertama tu, sini juga. Selayang tingga batamu main tu. Batamu main, mau lah karajo lo di Selayang. Oh, iya. Lah tigo hari lo mau karajo ni. Kenapa mau karajo di Selayang? Bang, boleh pagi ya, mana? Cubo nasi tingga lah kam buah tonggok ah. Ayo, nanti. Baik, ini oke je lah. Ah, urang. Urang apa dah? Ndak, urang kan, apa yang oke dah, urang. Melayu. Melayu. Ndak salah mungkin kurang nasi ndak, saujuang mungkin. Buyuang apa dia tu? Apa salah? Enggak, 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 enggak. Gimana, gimana nak bantu itu? Awak pun dia ada awak tu. Baru dia yang karajo tu mana? Bahan katuju dek awak. Hah? Istilah abang katuju dek ko, bahan pandai Islam katuju awak. Awak kan lembek, kan cepek, cepek. Yo. Adam disuak nasi dah tak, Pes? Dia jauh rawa je. Ini dah, Pak. Oh, kalau dia dah tangkap, baik gang dia kepil. Kalau kepil, kepil. Adam suak nasi dah. Tambah jauh. Tambah jauh juga sih. Mikir nah, sebut. Kalau tahu, oh, mikir. Nah, kalau pulang, dia nak dua puluh. Kalau dibuat, ulang tak, Pak. Berat. Tambah lah. Adam suak nasi deh. Petang. Petang tibo motor. Mungkin ka kayu petang, eh. Yang buka. Rencana awak untuak bisa. Rencana awak ka baliak, milih tu caliak lah. Jalok. Ndak, kalau ndak sasak hujan tadi dapek awak tanang. Jadi tibo saudara. Lagi lah bagi ipeh dah, jadi baju je lah sah deh. Menenggang kok. Ndak, kau ndak tasasak, nah, awak ndak kau kati. Itu dia, itu dia kau tibo, kama gerengkek, iyo, kan kau buik tu deh. Samuel kami buko, kama manyalek, salek, lah nama doa, tetap rumah Bang Hendri. Hujan. Maka sini kami, hujan lebek tibo. Di muko. Muko, ya. Tu hujan tu. Ado hujan dulu. Dia tak sama lah. Main dulu nasi sorang, dia lah piak. Lagi ke Manizul nak ke lapang. Sabalah luah minan sabalah, sabalah rumah lah, duo encik rumah tu muak inyo. Dia makan lagi, hujan lebek. Tu, tu Ferrari. Caliak, caliak. Kalau dia cocok, dia liak ni. Tapi kalau nak cocok, dia Kadang suok, kadang. Kadang suok tak? Yang telah di. Wah. Baru kali. Taruh lah, ambil, ambil, ambil lah. Dah. Ambil lah. Langkah suok lah, ambil lah. Ambil lah. Ayo taruih ni, suruah taruih lah. Ayo taruih. Ambil lah. Hah? Kak, kan dua tadi yang hujan tadi sadagok, tadi kama ka dalam nasi hujan tadi. Kak, kak dua. Hujan tapi sekejap, Bapak tu. Tadi hujan sadagok. Hah? Boleh lah, Ha. Jadi hujan lah. Boleh nampak, macam besok lagi, ya. Besok, ya. Ya, tahan. Ambil, ambil. Awak karajo. Muai dah. Tambah lah. Lah, lah. Elok tu sepiak. Ah, bungkuih, eh, bawa nasi lah bungkuih, eh, bawa. Nah, bungkuih, eh. Nasi, eh, jangan. Ndak tadi lah tibo hujan saudara. Kama ka delo. Cuba taruih lah ko, mano ko nyo. Yo, awak ndak salah, ado kan, hukum nanti awak bana, yo, gitu, awaknyo salah, yo. Jadi, awak masuak. Oh, karajo di Cino. Di Cino karajo dulu. Ado. Lawang bara 2 tahun tu, lawang. Iko ko nan paniang ado lah, lai. Iyo, namo. Kalau, kalau tanyo, kalau tanyo, kalau tanyo, dia ambiak barang tu, wah, kan. Awak kalau suka barang tu, tu. Ha. Ayo latihan lah. Yang banyak, yang tinggi, ya. Yang banyak dah tinggi. Kamu dulu Messi. Oh, sini lah. Ya. Alhamdulillah. Nah, tenang lah. Tenang, tenang lah, ini tenang. Yang ado nampak lengah awak, biaso, saram nian seperti itu. Ini dia hujan. Cik, awak dia lah ujung-ujung aja. Urang liang maleh. Rumah tes di Malaysia. Nak cocok kami mengah. Ada nasi dia pihak dalam. Kampuang gang garam satu dua tu pek. Jadi dah daya. Antara wali kampuang batanggo tadi. Langsuang lo duo, buka. Wah, sampai lo tu. Jangan lo dia dah sampai dia. Nah, lalu pedang. Maksudnya kenapa sih? Kalau itu kadai tu. Nah, itu kadai kan dia. Jalan ni. Kadang ada aia merah doang. Hai, ini perang lo ya. Ada dah ada ya dah. Kalau bangko. Eh, tambah nasi nak, ambiak nasi sini ah, nasi banyak. Tambah nasi. Simpang tuan. Ya, ini nasi juga. Tambah ya. Tak tambah, tambah. Oh, ni nak daging ah, daging dah. Terus pergi. Ini tumbuah, tumbuah. Jadi betul. Kau tambah paja tu, mudo nan saparo tu, dia tambah. Kau tambah tu ada yang buka saparo. Ya. Mama, aku nasi juga. Ah, tu urang lauak je dah. Ndak urang lauak. Ndak palauak lah. Kau ni sampai tahu kan? Jadi anu ngaji. Kan dia. Wah, ni Sungai Niah dalam kiau ngaji sajo. Hah? Dalam kiau Sungai Niah. Dalam kiau. Dalam kiau, dalam kiau. Wah, ka kampuang lo, liek tu urang, Pak. Rombongan sia ngaji? Ndak, nyo matu ni ko. Dulu lamo. Ko munggai. Tahun 2001 mau ngaji, 2008 mau ganti tu. Lamo ganti sih. 93 ganti. Oh, 93 ganti sih. Itu lah. 93 ganti. Ganti, eh? Sangkek-bangkek, yo ngaji yang sini. Ndak, ado. Oh, 93. Batulihan di 93 bulan. Bara tahun dah ngaji, nah? 3 tahun. Ado 3 tahun. Labiah, ya? Labiah 3 tahun. Labiah 3 tahun. Ayo. Baik. Deh, pun tingga. Eh, pun tingga sajo. Iyo, dia ni jauh. Jauh. Sia den jauh nan tahu. Nan kenal. Ni jauh. Dawan tahu. Hah? Si Dawan. Dawan nan anu si Ferry, si John, si Ir. Ambo namo-namo nyo nanti urang wajah kenal, ya? Iko nyo namo ambo, nyo namo urang tu nak, nyo tantu yang Pak Guru rekenan pakai ndak Pak Guru nan di bawah Rinjau tu mah. Ah, si Muih tu. Si Muih namo itu. Yang Pak Guru itu kan. Kayak Honda Gelco emang. Ah, ya. Namo-namo tu nanti tu lah. Dari sini wajah kan kenal ya. Ambo di surau 2001, baranti ambo 2008. 2008 nah, 2010 ambo di Perawang lo. 2 tahun ambo Perawang. Ado nan rumah, keluarga nan rumah. Awak 2007 lah, lah masuak partamo. 93 tu lah bagi ganti surau datang Medan. 2005 baru angkek kampuang ni. Rombongan mau ngaji kalau di Munggai, Sinet. Anak Majahed. Oh. Samo na ngaji, Bos. Nyo kini ko ka Jakarta ni ko. Nyo lah jadi imam Jakarta ni ko kan. Samo na ngaji, Bos. Tu 600 lagi, 11 lagi. 600 lagi lah. Hah? Bulan 6. Karajo ado taruih lagi. Lima tinggal siko je. Mengke Sibuyuang, baru anu. Lima tinggal siko. Mengke Sibuyuang. Sibuyuang Mengke. Di apo? Sibuyuang tu. Anu si Moy, anu si Cik, si Cik. Oh, si Cik. Oh, sini. Bengko nai ko mikir. Bengko nai ko mikir. Itu di sini tu. Bawah.